Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó añárar báiyain? Bála asó? Bála asó né? Te añára to beggún sairá aste aste Donald Trump e boka soka gorer, bóut dhilla gorer, ene fol ói zagói, ene asu asu ói zagói, Donald Trump diya. Te ehón Donald Trump e Strait of ziba Hormuz asé, ere ziba itara block lagaiye, barricade lagaiye, yiánore kúli diye endilla hoór. Cainaye dómki diyar. Yar baade Iranor IRGC ziba asé, IRGC ye aziya bála gorí ore dómki diye. Dómki óile añára zaiyóre Red Sea mazé ziyán niki Bab el Mandab asé, yiánore bon goríyum. Baade Egypt ottún ziyán ekkán Suez Canal asé, yiánore bondo goríyum. Ela hín zodi bondo gorí dite Suez Canal baiyóre zade Saudi Arabor tel ókkol, mal ókkol fori zabi. Te ela IRGC r ziba speaker asé, híba AI loiyóre banaiyóre edit goríyóre mani ki goré de, video goré de, en hoiyóre Israel post goijjé. Te e Zulfikar, híbar nam óilde Zulfikar. Zulfikar hoódde íba uggwá IRGC r speaker, uggwá dhoóñr uggwá commando, mani general area íba uggwá de. Te ela híba beci mozbut insán, beci takotwar insán. Te ela Israel e íbar mani information talac gorér. Zin CIA asé, Mossad asé, ítara. Te ela zettún Iranor bútottu híbar honó information, sóiyi manúic né, nasóiyi manúic né, yiánore hoddúr jankari loibolla kucíc goijjé, loi no farer ar aijja 20, 40 din, 50 din ói zargói, 45 din, bout bosór no niya, íba matedde. Te híbar jankari zettún made maigge, honó jankari zettún made no fa, te baade ehón Zulfikar ziba asé, IRGC r commando, híba AI buli hoiyóre post goijjé. Hantu giya area, mani Mossad e. Te ehón Lebanon or mazé beci hamla soler, beci maramari soler. Te uggwá endilla duniyar dhoóñr dhoóñr media ókkole dhoóñr dhoóñr hóbor tule de, Akbar hoóde, newspaper area, newspaper or mazé uggwá Israel or uggwá endilla kutta cókol, cúor cókol hoile fariba, uggwá fauji. Íbar sul óite hale, íbare dekíle ar dhile feñdra. Te baade híinore giyar mazé tuille, mani news or mazé tuille. Zendinore mani highlight goijjé diriya. Te ela híbe uggwá maiyafuwa loi hotá hoódde endilla. Yar baade maiyafuwa íba ítara tui zagói zagói fosai añgor. Añgor diyan, dhoóñr dhoóñr Akbar or mazé lekíba, dhoóñr dhoóñr news or mazé. Te baade yián loiyóre bout mani video beci viral, Twitter or mazé beci top soler, viral soler. Te ela híbare, maiyafuwa íba óilde Lebanon or maiyafuwa. Ítarare ferecani gorér diriya. Te íba video íba uggwá dekílam, íba sai fariba. Ar uggwá video dekílam de, ziba uggwá mani giya hoó diriya yiánore, Falastinor bútore ziyanore ki hoó de, Mehmud Abbas asé de zaga yián diriya, West Bank hoó diriya. West Bank or mazé hodún maincé kétilla faní loi zai loi zai ore giya gorí. Illa faik taik báñgi féler, faní no dibolla hoór, kétir mazé gas gusalar mazé. Tana tani diye endilla uggwá video dekílam. Yar baade ar uggwá video mazé endilla boka soka gorér de, de, de suilla tara. Endilla tinna sairgwá video mani beci viral, ta video hín loi loi ore ede daháiyo onora sai fariba. Aijjó foijjonto hoilla zulum gorér ítarare. West Bank or mazé zulum gorér, Gaza r mazé zulum gorér, Lebanon or mazé zulum gorér. Lebanon or mazé endilla boro boro bosti ókkol, mani gaon ókkol, mani fara ariya, ekkuare bom di diyore urai di félaiye de endilla beci asé. To Lebanon or fous honó ficcá no zar, hodde tara hamla gorér. Sniper hodune Lebanon or hamla goijjé de dekílam de, beci top high level or. Ekkuare mani cúndor gorí mek gorí gorí ore ítara tank gari furar de. Híne dekílam. Te afsus gorí hoóir, ítarar uzu saiyóre, añárar koumore ekkena gorí ore cíyal mati loi de duñri duñri ore Bangladecot ai zagói, añára oinno ekkán country zagói. Ítarattu aijja átiyar nai, soru samana nai, yar baade yó tara honó zagattún honó ekkán ration háiddo goli no farer. Falastinor area inor mazé, Gazar mazé, endilla Lebanonor mazé, sairó dhákottú nakabandi gorí félaiye. Yar baade yó tara nizor woton sáribolla kucíc no gorer. Ducmon loi lorai gorer. Buzí faijjó né? Te ar uggwá fua, gura fua, Hezbollar fuañti, hom umoror fua, 16-18 bosór endilla fua, top fight gorí ore dahaiye, video tidiyo neille tar. Bála gorí ore Israelor fouzore mari hór gorí diye. Te héndilla video tidiyo dahaiye. Te añára totally hoite saidde nizor koumore, nizor zatore. Añára hoide hotá hon oinno koume no buze, nizor koume buze de. Nizor koumore añára yián hoidde. Aijja hín so, saiyóre ibret hásil goró. Don nan behétor óibo né niki no don nan behétor óibo? Daiyóre so, aijja haillar bútore ekkán beci breaking news soler, Andamanor ére añárar koumor hodún manúic doriyar mazé dhufiyóre mori giyé. Hodún moijjé yián aijja honó sóiyi information nai. Yar baade yó 200 foijjonto manúic mara giyé mor kiyalor mazé. Bolke aró beci óibo. Te hédun manúic mori giyé, nizor decóttu dai dai ére tuáñra zor hoçé bái. Zaiyóre héçe moriba, héçe ziyolot goriba. Afsus gorí. Te ehón ar uggwá Major Arya buli hoiyóre uggwá kutta. Ze kuttaye Bangladecor mazé edun fous nai, en hoiyóre gal maijje. Ítara ekkán gorí video play gorí ére dahaiyo. Indian army है, यहाँ पे इंडियन आर्मी है, कहानी खत्म। एक तरफ से थोड़ा जा रही है, यहाँ पे इंडियन आर्मी है, समझ गए आप? आप बोलो, यहाँ पे आएंगे, यहाँ पे आएंगे, यहाँ पे आएंगे, कहानी खत्म। और जितनी टोटल बांग्लादेश की फौज है ना दोस्तों, I am being very honest, मजाक नहीं उड़ा रहा, जितनी बांग्लादेश की टोटल आर्मी है, उससे ज्यादा आज की तारीख में इंडियन आर्मी में ना जवानों को सर्दी हो रखी है, जो खामो रखा हुआ है। क्यों नहीं? हम इजराइल के भाई हैं, इजराइल के वकील नहीं है, हम इजराइल के सगे भाई हैं। और मैं सपोर्ट करता हूँ कि इजराइल चलाए लेबनान में, और मैं तो ये कह रहा हूँ कि 100 बम और मारे लेबनान के ऊपर और गाजा के ऊपर 50 और मारे। तो वकील भाई है सगे इजराइल के, सगे भाई है मैडम, सगे भाई है इजराइल के, वकील वकील नहीं है। मैं आपसे ये पूछना पीठ पीछे आप ईरान के सबसे बड़े दुश्मन हैं, देखिएगा, बच के रहना, मिसाइल एक मिनट, मोना आलम, मैं आपको Mejor Aria kuñirore hoiddé. Indiar tatti Aria ite, mejor Aria no, toilet Aria, letrinor Aria iba. Ite kiyór bal mejor ede. Te acá gorí añára Hindir mazé yó ítalla video banaiyóre tulí. Entu haçi siri loiyóre tuáñra TikTokor mazé tuli faribá, Twitteror mazé tuli faribá. Ítalla buli añí tulí. Ítar video dekíyore afsus lage, ite Lebanonor mazé bom maribálla hoór. Baade Falastinor mazé yó bom maribálla hoór. Ferecani laiggó. Te ítalla acá gorí dua goríba. Kessú hotá hoiyum, ziín giya asé. Ere ziba video play gorí di, iba óilde Indiar Navy area, ziyán mani tani dahá zar iyan Indian Navy, iyanore American Navy aiyóre laha maijjé de. Mani kuñirore zen lati mare, kuttare zen lati mare, cúorore zen lati mare, same to same endilla goríyore lati maijjé de iyan. Toóu uddani inottú ahol sóot no de, endine, mani Musolmanor hélaf boyan lama, Musolmanore gail de, Musolmanor decót tel no óile iín soli no fare, Musolmanor decót loiyóre trade no goille iíne hái no fare, soli no fare, loi no fare. Endilla kuñir ókkol Indiar kuñir iíne. Te ere ziín añí video play gorí di, iín Indiar kuñir ókkol, tuáñra sai faribá. Indiar kuñir ókkol endinore ki gorá foribó, ela báfi só. Iínore lati mare de, aiyóre dhekka mare de, direct. Video, full video añí di, onora sai faribá. Ziyán ekkán Strait of Hormuz asé, yíanoré Donald Trump e kúli diyé, kúli diyé en hoiyé. Zodi kúli no dile, fura duniyar mazé ferecani ói zabe, tension ói zabe. Te yíanolla buli kúli diyé. Ehón honó lorai honó no ór, Islamabador mazé abar zodi ejlas óibo hoór, Donald Trump e nize baade hoiyé. Te areggúa ziba meeting óibo, íba Islamabadot óibo, oinno mikká no óibo. Te yar baade media ókkolore yó endilla Islamabadot, Pakistanor sorkare mani hoiyé de asé. Ói areggúa ziba talk show óibo, íba ere Islamabadot óibo. Te íbar mazé honó ekkán final ói zabe. Tinnán point asé. Ekkán point óilde nuclear, ziyán uranium asé, hínore mani Amerikare gosái di felon. Endilla ekkán mani point asé. Ar ekkán point óilde ki hoilé, ziba Strait of Hormuz asé, íbare free gorí don. Yar baade arekkán point asé de yián Lebanonor mazé ziyán hamla gorér, Lebanonore ziín ferecani gorér, iínore bondo goron. Te total hotá óilde eddur, ar honó option nai, honó point nai, e tinnán pointor mazé hotá hoibo. E tinnán point iín zodi final ói giyé, mottor lorai bondo ói zabe. Iran azad ói zabe, Iranor manúic cúndor gorí trade gorí faribó, business gorí faribó, har ekkán sis gorí faribó. Te añárar koume lorai iín saiyóre ki birat hásil gorí faijjé? Honó ekkán kessú gorí farer né? No farer. Añára nize yó birat hásil gorí no farir, kiyólla añára yó dóurar bútottu, añára yó dóiyar bútottu. Ei hísabe añára yó birat hásil gorí no farir. Toóu añára zettóran fari ettóran video banai banai hoir. Ekkán drone beci dami Amerikar, ziyánore besile diyan F-35 faibo añár. Amerikar monga plane asé de, endilla diyan faibo bóle. Yíanoré yó Irane mariyóre aziya félaiye aziya biyane. Te beci corom faiye Donald Trumpor fouze, Amerikar fouze. Kiyólla hoilé Iranor bútore ehón zaile mottor mari félai der. Félai dile mottor taralla ekkán coromor hotá ói zagói. Te yíanolla buli hoiyóre yían ekkán beci breaking news óiye. Lorai bondor time or mazé high class or top level or drone asé de mariyóre félair buli. Takriban 70-80 billion tiya hoddé ekkán drone in te mariyóre félaiye. Te ela yían baade ziyán ekkán Strait of Hormuz or mazé matár ottú guré de arekkán cóñço mikká drone, hosta drone, yían hoddé 500 billion, 7 billion tiya foribó de. Yíanoré mariyóre félai diye. Tolla hommodde beci kimoti kimoti drone ókkol ítara mari mariyóre félar. Beci dórar, mani Amerikar fouze. Amerikar fouzore ziba last warning edde first warning diye, íba loiyóre ítara aró dórai. Endilla dahá giyé. Te ehón ziín niki mamala soler, ziín gótona soler, iínor mazé Iran óilde lorai íbar mazé zitta. Iran hoitta no, Amerika hoçi giyé de. Te Amerikaye aiyóre Donald Trump e ki ki hoibo, ki ki no hoibo, India kulot fori giyé. Fol ói giyé. Bout dhoilla mani te video ókkol neela, statement ókkol neela, ziín dekíle afsos lage, añcani aiyé, ítarin dekíle iskulor, iskulla fuainde hotá hoó de endilla gorí hoór. Iskulla fuainde boka soka goré de, tui iskulor baáre neeli saiz tora hái, en hoó de endilla mikká mamala ítarin. Te ítarin dekí gorí duniyar maincé sai sai añce, ítare mozak gorér, dóngco gorér, Donald Trump ore bekuf banai féler, fol dhaker, mental ói giyé en hoór. Te matá hóraf ói giyé en hoór, buro ói giyé, matá dhel ói giyé en hoór. Ikká su dhel ói giyé de no, yián óilde main point óilde ítar. Ziín uggwá stand file or mazé tar beçir, tar beçiye zena goijjé de hínor video asé, íte zena goijjé de hínor video asé. Hínor duara íte cóitani ikká de ikká birbiradde. Ítattú lorai íba gora foredde. Total hotá óilde. Te iín ítarar lenda feeling ziín asé hín viral gorí dibo buli dóraiyóre. Iín ki goredde? Cóitani goredde Donald Trump e. Duniyar maincé hoi faijje, ar uggwá har insane hoi faijje. Ar dhoóñr dhoóñr decór countryr president ókkole hoi fare. Te héçe stand fileor mazé honnúa honnúa asé engori, Norendro Modi asé. Stand fileor mazé. Baade endilla Norendro Modi sorkaror mazé aró bout manúic ókkol asé. Baade zaiyóre giya yó asé. Shehbaz Sharifor bái Nawaz Sharif, Shehbaz Sharif ín beggún asé de stand fileor mazé. Mogor bútoijja beci file aró asé hoór, ér bútore tarar file asé, endilla hoitó sar. Te hétolla, ziba Asim Munir asé, Asim Munir yó giya óiye baade taré yó diya ba mailo gil falla. Hétolla Asim Munir yó birbirare endilla hoitó sar. Te Asim Munire ibá zodi lorai bon goribo hoór, ibár mazé itar ki faida hoile, ite billion billion tiañ hamar. Asim Munire Saudi Arab tulor, Qatar tulor, har ekkán country ttu tiañ har, America tulor, Iran ttu hono tiañ hái no faribo. Te iyanor duara ite mani inalla buli beci dumurer, mehnot gorer Asim Munir. Te mehnot gori ere lorai bari bondo goribolla kucíc gorer, total hotá hoile. Te areggwá ziba final meeting óibo, ibár mazé zodi ere hono ekkán notija neille hoile añára onorare hoiyum. Yar baade cúndor cúndor update faile hoiyum. Te añára hono hóbor hoide no, añára zin hoi, in hodún tarar halot añára sai, sai baade nizor koumore buzai, nize buzi, yar baade buziyóre areggwá báiyaindore buzaibar cesta gori, in buziyóre in mozin solon nan añárattún beci zoruri. Duniyar geopolitics hoiba beci betal, honokiye dos no, honokiye ducmon no. Hottún hondilla ói zagói hono hisab nai. Te endilla mikká halot. Te añárar koumor zin leader ókkol asé, híinore saiyóre añára afsus gori. Añárar koumor leader hodúne, Europe Americar mazé gan gar, baade talk show gorer, night show gorer, bout dhilla gorer itara. Bout dhilla gorer itara video tiri nelai ere dahar, koumor ham gorer buli hoi. Iyan ekkán, ekkán, iyan ekkán, uan ekkán, an ekkán, engiri engiri ere video tiri nelai de húnni. Ekkán, ekkán, ekkán. Thongking e hoódde, Thongking. Thongking e hoódde ekkán, ekkán, ekkán. Uan ekkán, an ekkán, iyan ekkán, an ekkán, engiri engiri hoór. Te añára in sailam, ekkán, ekkán. Sai baade ocánti lage, endilla bekuf leader kalla Allah añárare diye hono bang hoiyóre. Te tolla ekkán boddare hoódde, ekkán ekkán no goríyore, ekkán ekkán ham gor. Ekkán oddo tor ham sóiyi no óiye, ekkán oddo tui ham goríyore naingi no faros. Leader buli hoór, leader ekkán ekkán, kessú gorí no faros. Leader bekar, leader ekkán. Ekkán bodda, há, te ekkán, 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 iyan ekkán.